khwnana muchung tongkha. Khe hwnkhe tong khwnana? Oh, norok bo khwnana? Oh, acha, acha. Hwnkhe tini khai nono tamni sanani? Acha, muitu mankha. Kaisa bwrwichwkni sanai tini khai do. A bwrwichwk hwnkhe kaisa para o bo saichung no tongjao. Hwnkhe bini khai swi mangnwi tongo bo. Bini kebo kwrwi do. Nok bo chikon sasa o bo tongo. Hwnkhe no bini swi mangnwi tongo. Bini swini mung hwnkha khe Lalu bai Kalu. Bujikha? Hwnkhe swino bini logi song. A swi bai no chao, a swi bai no thuo, bo ta, bini kebo kwrwi bwla. Hwnkhe a swi rok bo khub khusi bo bai. Hwnkhe bo ekdin sacha khai, bini busuk no beraina thana ta. Bo to kerang twi tongo. Charwnai bo kwrwi bwla bono. Hwnkhe no bo swi rokno saka, "Naidi Lalu, Kalu, yang phaila. He, sadi tamo? Ang to beraina thanani, ani busukni oro. Norok ani nok nai tong do, bo sikor da phai. Hai da, nok busa khe sikor phainai. Hwnkhe swi hwnkhe tamo? Bo khe sikorno riphriknai." Hwnkhe no bo manwi rok rok khatiwi guji bwrwichwk bo serai keram. Latha thu, thu, thu khe thanga ta. Hwnkhe bolong twi khe thang nango lama bo hachal. Hwnkhe no puila siyal no malaikha. Siyal buphang tola yakung bati boga aswk tongphuru hwnkhe nurukha. "Ei bwrwichwk, ei, ei, khwnadi bwrwichwk. Boro thang naisa?" Hwnkhe, "Ani busukni oro thanani," sakha ta. "Tini khe ani chamung mankha. Tini khe nono ang waisa na ni bekereng kwrak kwrak khe wari chanai. Ang masa balo suka. O khui tongkha," hinwi sakha. Siyal kaisa bukka. "Nukya da nwng, ang bwswk keram. Nukya na ani yaktwrwk se, yakswrwk se swng tongmaiyo. Nwng ano chai tam manani? Khwnadi, ang ani busukni oro thang tongo. Waisano chai ang kuphung phaigena. Aphuru khe nwng bahan alada, bekereng alada khe nwng chai manani. Nwng tongsuk di orono. Kubui da?" "Ei kubui." Thanga ta, thuk, thuk, thuk kai latha sungwi thanga ta, bwrwichwk bo guji kai. Hwnkhe no, taisa thangkha hwnkhe no, mwsa se wahai kotorma khai buphang tola thwi tongphu. Hwnkhe bini latha khorang khwnai. Ari, tamo borok bahai bahai. Bwsa bo borok si bwla. "Ei, bwrwichwk, bathari, bathari, bathari. Ang nono chanani," hinwi sakha. Mwsa kaisa bukka. "Nwng ano chai tam manani, ano bai bekereng simi se. Ang ani busuk nogo chana thang tongo. Ang chakhai, kuphung khai nwng ani bahan bo chai manai, bekereng bo chai manai," hinwi sakha ta. Hwnkhe no bo, o mwsano bo bani kwlangkha. "Ako, ako, phiya, yang twrwk kiphilwi, ang oro nahing tongnai, ang manwi rok mase balok suka. Bohok khali ani, bohok bukcha. Hi, hi, nwng oro tong di." Hai. Thuk, thuk khe thangsa kha ta bwrwichwk guji khai. "Nwng nana to tong? To tong nana?" Hwnkhe thangkha, thangkha no jotoni wngkha last o hwnkha khe mathai kotorma kosom kai. Bobo machaya. Mase balok tongkha ta bobo. O bwrwichwk nugwi, "Are, o bo borok sina ble. O bwrwichwkno khe tini ang kasui, tini khe bono ang tang sinai." Bobo haino mase balok suk tongkha ta. Hwnkhe no o bwrwichwk kintu kiriya, bwrwichwk onek buddhi tongo bo, chalak. Hwnkhe no, "Hei bwrwichwk, bathar, bathar, bathar de. Aro bathar de. Tini ang nono chanani. O khusuk tongkha, mase balok suka," hinwi sakha ta. "O mathai kaisa bukka. Nukya diba nwng? Ani sori se wapi hai wng tongo bwsak. Tamno chana nwng? Nwng bo bekereng war chanai. Tongra de, ani busuk nogo ang thang tongo. Chawi waisa kuphung phai khe nwng bahan bai, bwthwi bai, bekereng bai khe chai mana nwng. Kubui da nwng yang twi kiphilna bo teisa? Kiphilya khe ang tei bengni thani cha lama se yang twi hwnkhe." Hwnkhe no taisa latha thu, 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 sokya ta. Amtwi mang, amtwi mang. Bono maktham cha naimani. Bo bini busuk nogo sokya. Bini busuk bo bono ani nana phaini hwnwi awang rok khlaiwi jatri por chamung rok bono goi tonkha ta. Naisingwi gaino bono nukhaino, "O nana, phaidi, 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 ang nono naising tongo." Hi, lengsuka. Ang bo nai bono nogo habrikhe no yakung sunarok teri yakung rok suri nogo habrikha, charikha, charimang charimang bwrwichwk bo kuphung wngwi waisa no phaikhe o sapta kaisa wngkha chamang no bo. Hwnkhe no phainani wngkha bo, phainani sal wngkha ta. Kiphil chinai bo aphuru kai. Hwnkhe bini bwswkno saka, "Ang to tak thang chinai no, kintu lama o mwsa bo naising tongo ano, mathai bo naising tongo, siyal bo ano chana naising tongo. Tak thangkhe ang puila mathai bo chajak sinai," saka ta. Hwnkhe ta uanadi nana nwng, bini bwswk bo buddhi gwnang ta. Norok tilok se sini tilok, tilok to norok siniya. Abo kolokma tongo, abo milok ta, a milok rakha kai, abono kwrak wngya diba, a bisingni bono bahano norwi, abo tilok kotorma ta, a bwrwichwk to bisi toya, chikon sasa, a tak to kotor wng thangkha sai, milok bo kotor no, aboni bising kai, nwng ta uanadi nana, hwnwi a wngkoni tilok bising kai, a bini nana no dai, nwng twi kheno gerogwi thani nogo. Nono o siyal rok khe chai manglak, saka ta. Hwnkhe no bono tilogo dai, waisa no bini nana rok riwi tilogo dai bini a busuk hai kai gerogwi hoka ta. Phaikha gerogwi, baba gerogwi phaikha, phaikha. Hwnkhe no mathai to puila, last to mathai da. A mathai chwngno swngo, "Are, mo tamo goro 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 gerog phaikha sa? Tam tongo oro?" Ni gana thangwi kasui naikha ta, tang naikha. Boro to buddhi kwrwi. Hei, oro kunchi kwrwi bla. Bo bwrwichwk nukya bo. Hei, nai bo thang paikha. Kai bo ta bwrwichwk ta sa gerogwi phaijak ta. Kai mwsa bo mai khui naising tongo bono. Bwrwichwk tam kiphiliya. O lama twi borok masa ma kiphilnai kwrwi, bo simi se kiphilna kok nai tong. Hwnkhe no a tilok gerogwi phaikheno bobo, "Are, tamo bo bwrwichwk da phai, tamo oro?" Gana thang naikha, tilok se. Tangwi no naikha, kwrak, "Hei," hinwi bo tei kiphil thangkha. Last o khe sabo? Siyal. Bobo naising tongo bono kintu. O bwrwichwk buro phai. Hwnkhe no a tilok gerog phaima nuk hwnkhe no abo khe bini nok gana sopaikha. Puila bo siyal malai da. Hwnkhe bini nok gana sopaikha no. Siyal to buddhi gwnang. O tilok bising tamo. Bo khai ekhregwi naikha ta, hwnkhe bwrwichwk kuphung ma tangkha. "Ei bwrwichwk, manjakha, nongkhordi tabuk khai nwng." A mwsarok to semiya, siyal to chalak, tangkhe bwrwichwk ma tangkhe nongkhordi, tangkhe nono chanai nwng phungbo phaikha. Takhai nono bekereng bai, bahan bai khe chanai, ha, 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 kuching jak sukha. Chasinai, do, nwng bai to ang kok rijak hwnkhe ba. Acha. Hindi, hapung no nuhukha, ngai i. Aro kaisa buphang no nuhukha, ngai i. Aro ang thwina swkang ani isa puron khaidi siyal. Chwng aro thangwi nwng aro chadi. Aphuru hwnkhe no bini nok gana. Trai no sopaikha, hwnkhe aro thangwi bobo tilok nokhor phaikha ta. Phung, aphuru khe waisa no chathok wngkha. Aphuru hwnkhe no bobo, hwnkhe ang thwina swkang gan the rwchap khwna rwo nono, nwng chana swkang sakha ta. Hwnkhe baphuru khe, "He lalu, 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 thwina nai tongkha, siyal chajakna nai tongkha, lalu." Hwnkhe ta, hwnkhe bini malik khobor khorang buji tongkha bo. "A lalu bai kalu dati phai bai di," hinwi ring tongkha ta. Ha, mo ba chini wngkha si bwla, chini bwrwichwk si bwla. Ai sei, wang, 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 khe phailaikha ta. Siyal naha naikha, ha? Bwrwichwk chala, nwng gano chabiya bo, nwng nini lalu bai kalu se rihino. No, no, hwnwi waisano kharkha, khardi, khardi, oi lalu, kalu, thala, o siyalno tangla, tangla. Haramjada, siyal nwng da no chana nai? Hwnwi aphuru khe waisa da bini swi mangnai thang riphrigwi Dekha ta. Karon bo swi mangnwi to bo pusimani. Swirok to malikno belai hamjago. Swirok borok beiman khai phano swirok kunu dino malik beiman khaiya. Bujikha? Swi belai borok Probhu bhokto. He? Tei chini kereng kathuma, bwrwichwk keremni kereng kathuma, tini aswk jora twino. Chini dukhu thang, sukhu phai, awa toke do. Chwng teisa malainai. Hai da? Ha.